Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrika Persat Santokhi na tapu 16 dei fu maart di pasa de, dan a kai kon na ini a orga di den e kai Suriname Guyana Private Business Council. Disi na wan orga di den opo, Saanan anga Guyana opo en, baka di a Saanan president anga du fu Guyana ben sidon taki. President Santokhi tyari kon a fesi taki a pisi seefi seefi anga a organisasi ya anga a kon fu den. Den o seeka meke moiti fu Saanan anga Guyana sa wooko a makandaa go doo so enke fa den be meke mofu. A waarnemend procureur-generaal fu Saanan na tapu munde 14 dei fu maart di pasa de, dan a beëdig, dati wani taki a wei 80 rekruten fu BBS, Beveiligings- en Bijstandsdienst, toon buitengewoon agent. Na so Granlanti e piki kon di a toli ya so pasa a ini Matagowri. A tyari kon a fesi dati na a PG taki den sama ya so den mu du den wooko enke fa den leli en fu du, èn den mu sabi den frantwortu a ini a libi makandi. Na so Granlanti e piki kon de. Den membee fu RACO, dati na orga fu den coöperatie a ini Saanan, dan den kisi wan presentatie fu microfinanciering. Dati na wan presentatie fu kon moo sabi fu a fasi fa sama di de a den coöperatie kan fende moni leni fu daai den bedrijfi fu den. A presentatie ya holi na tapu 28 dei fu februari na tapu a ministerie fu Arbeid. Na a fesiman fu a orga ya so ne en holi a presentatie ya so a makandi anga den sama fu Trustbank Amana, bika na den kon anga a pisi toli ya. Na so Granlanti e piki kon de. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.